tervitust siit Lillekülast, Ale Kokk Areenalt, kõigile vutisõpradele. Täiega peale, nagu ütleb ka Premium Liiga teise ringi lööklause. Meie omalt poolt igatahes oleme valmis, et näha, kuidas meeskonnad kõrgliigas esmakordselt sel hooajal muruväljakul lahingas esimene ring tugevate karmide meeste mänge. Tõesti oli statistika ja sellega kursis on, kui vaatame selle rünnaku ära, tuleb pall keskelt läbi. Ja üks nõin on olemas, 16. Minut, Rauno Alliku värava lööb. Ei läinud kaua aega, kui Rauno Alliku Martin Milleri söödust 1-0 ära lõi, nii et ei suudnud siiski Viljandil on paremal äärel ruumi, mis seda äärt siin Ale Kokk Areenal hästi tunneb. Ja Ainsalu lööb siit ära 2-0, 3 minuti jooksul Flora kaks tükki kirjas on ja Mihkel Ainsalu selle värava lööb ja tõesti Flora mehed ennast hästi tunnevad siin koduväljakul. See on Alliku ja nüüd Kams tuleb läbi ja kolmas on olemas Rauno Sappinen hooaja Premium Liiga kolmas tabamus 29. Minutil sünnib, nii et no pole midagi öelda, need kombinatsioonid võiks ju olla läbi nähtavad ja läheb ta ju suhteliselt Beglarishvili ja Sappinen eespool toimetamas, kui kohe võimalus on ja tuleb 4-0 ära, Martin Miller selleks meheks on lööb oma debüüt värava siis sel hooajal FC Flora eest Sappineni söödust ja ei läinud väravad nüüd saab hästi Sappinen palli kaasa tagasi Beglarishvili läheb läbi ja lööb ära Sakare Beglarishvili seisuks 5-0 5-0 on tõsi asi Rauno Sappinilt järjekordne sööt ja viies mees saab siis esimestele mängudele esim ringi mängudele kui nüüd on ja tuleb ära 6-0 Mark Anders Lepikul võttis aega 2-3 minutit et saada oma hooaja kolmas tabamus kirja noor mees oskab ära vaid lüüa seda ta on tõestanud ja tulevikule kuues ära löödi siit tuubeldas ja esimese poole keskel 29. Minutil ka Rauno Sappinen oma tabamuse kirja sai ja veel siia mängu lõppu saab värava kirja ka Erik Sorga nii et Roomer Draivi vile kõlab FC Flora on saanud kindla võidu siit Viljandi tuleviku vastu 7-0 tabelisse hoitakse jätkuvalt Levadia järel